Республикаса кар-районысь 40 ныв-зон пырӧдчисны «Будущее за молодёжью» медиапроектӧ. Куим сессия чӧж ныв-зон тӧдмасисны журналистика, дизайнӧн, снимайтісны видео. Тӧдӧмлунъяс босьтӧм бӧрын найӧ гижисны статьяяс, дасьтісны видеороликъяс. И ставыс чужан му радейтӧм йылысь. Позьӧ пасйыны Ухтаысь Егор Алексеевлысь удж. Сійӧ гижис интервью торъя военнӧй операцияӧ пырӧдчыськӧд. Что даёт уверенность в победе? Уверенность в победе даёт то, что когда-то наши деды и бабушки защищали нашу родину, суверенитет нашей страны. И сейчас такие же, как они, встали на их место в нужный момент и не забоялись, и не струсили, и не ушли. Тайӧ интервьюысь неыджыд юкӧн, а гижис сійӧс 15 арӧса Егор Алексеев, Ухтаысь доброволец Дмитрийкӧд, позывнойыс Лис. Егор пырӧдчыліс «Будущее за молодёжью» медиапроектӧ. 40 ныв-зонкӧд ӧттшӧтш велӧдчис гижны текстъяс, снимайтны сюжетъяс, нуӧдны социальнӧй везйын листбок. Боечкӧд интервью детинкалӧн доръян проект. Самое главное для меня было узнать, с какой целью человек поехал на СВО. Меным вӧлі зэв тӧдчана тӧдмавны, мый ышӧдіс зонмӧс пырӧдчыны спецоперацияӧ, кутшӧм мытшӧдъяскӧд паныдасьлӧны боечьяс и мыйӧн налы позьӧ отсавны. Лис, позывнӧя «Зон», воис передӧвӧйысь и ӧні уджалӧ инструкторӧн военно-тактическӧй ворсӧмъяслӧн федерацияын. Интервью гежӧда сетлӧ, но зонкӧд паныдасьлыны сӧгласитчис. У нас не только Дима как бы преподаёт и там интервью даёт. Дима кындзи миян ордӧ волӧны велӧдны и мукӧд зонъяс, спецоперацияӧ пырӧдчысьяс. Ми зілям тшӧкыдджыка татшӧм паныдасьлӧмъяс нуӧдны, мед юксисны челядькӧд аддзысьлӧмъясӧн, сьӧлӧмкылӧмъясӧн. Дмитрий велӧдӧ челядьӧс вӧдитчыны коптеръясӧн. Медводдза группа помаліс нин курсъяс, ӧні чукӧрмис выль котыр. 56 зонка велӧдчӧны, веськӧдлӧны дронъясӧн. Да, конечно же, мы общались. Это молодой человек, достаточно образованный. Ми сёрнитім жӧ боечкӧд. Тӧлка морт, ӧні сылӧн мунӧ реабилитация, уджалӧ. Передӧвӧйысь воӧм бӧрын сійӧ асьсӧ бура тані кылӧ. Егор боечкӧд интервью бӧрын мӧвпыштӧма тшӧтш лоны военнӧйӧн. Кӧсйӧ пырны велӧдчыны Рязаньса воздушно-десантнӧй училищеӧ. А сылысь медиапроект ӧні кутасны петкӧдлыны школаясын. Тӧдчана сёрни урокъяс дырйи.